Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 26 tarík, 2 mac, 2018. Añí Nur Fattar Killa, onoráre Rohingya Mukor TVr hóbor funaiyum. Rohingya Mukor TVr hóborottí sairgán hóbor lagatar. Sairgán hóbor lagatar en hoilé foila cúrut mazé Rohingya abbar gosí loibó dé híyan Moge no manon. Dusára lombor mazé Fattar Killat manúic háñtzon mori giyói dé híyanollá mokoddima gorón. Tesára lombor mazé Aikkafor mazé bum fuiththé dé híyanollá bóliyoré híyanor hál-háliyot ókkol fúnon. Cóta lombor mazé Wéiratullá waring nelaiyé dé híyan behtor behtor. Ab foila cúrut Rohingya abbar firai no loibollá raite uggúa, dine duwá, dine uggúa, raite tinnúa mitin gorédde Mongdu, Busidong, Rasidong, Aikkafor mazé. Onorá beggúne zano dé hotá din bodin, dheli, dheli, dheli. Ki boitta siyasi miyasi hoiyóre hoto dóilla Moge de asé. Kanuni karwai ókkol tará de asé goríbolla bóliyoré kucíc gorér, mogor tarár hín hókumotor híyot gilé hókumot baáror decór age ammáde sabot asé dé yíanolla bóliyoré tará hóde Rohingyare komse kom abbar zodi lak heng gorá foredde óile añára tutúle lame heng goríbolla bóliyoré kiyal gorí diya. Ítara uggúa point hontí loiyé só. Hóde añára abbe no gosíyum, no gosíyum añára dec yíanor mazé Rohingyare. Moge zodi hotá yían hoódde óile, toi hókumote zodi by chance fusár goré tarátti ken, atikka zodi ekkán chance de, keén goillé gosíba de hotá yían hoilé, tará ki hoódde, hóde dile yó hóde Mondu doóini di no faribí, uttor di faribí de kiyólla. Hítara sífuare ziyánor mazé faida óde zaga yían de asé, tará tutúle, tará de asé zaga yíanor mazé Rohingyare thíyaito no dedde. Kiyá hár center tará dóri felaiyé. Kiyá age hár center ziyán accíl, میں جدھر کھڑا ہوں، لائن ادھر سے شروع ہوتا ہے۔ روہنگیا جدھر کھڑا ہوتا ہے نا، لائن ادھر سے شروع ہوتا ہے۔ Étalla bóliyoré Rohingya zeçé thíyaiyé, lain yían tulóta cúru óde, bazar yíot óde, thon yíot bone de étalla. Toi tará main power híinoré tará dóri felaiyé abbar. Aikkafor, Fattar Killar, Mamra, Cók Thoi, Cók Fru, Cók Nima, Rembre, Membre, Sembre, Lembre, zeto dóilla asé, bekkún dóri felaiyé. Ab hoódde ehón Mondu doine hále nale kissú tuai feçai kuduroti niyamot háde zaga yían tará dóribolla bóli. Zodi se tará zodi Rohingyare ebbe lamek heng añára heng hoódde óile, lamek heng goillé lak heng goríba, hókumote zodi hotá yían hoó, komse kom hóde Rohingyare doi mikká no dis Mondur, hóde uttor mikká de goi. Ab Aikkafor mazé, Rembre, Cók Thoi, Cók Furur mazé de asé hókumote Mogottú zobin ókkol kini kini airport bander wagaira wagaira kisim kisim airport ókkolot onno onno kumpani ókkolore zaga besedde, héçe yuji ókkol der, gunari ókkol der. Hé Rohingyar zobin ín ó endilla no ne, Rohingyar gín ó yuji diyóre zobin ín besa foribó de no ne Rohingyalla yó. Rohingya yó héng goríyoré héndilla bóre dec yíanor mazé accíl de no ne. Hítara agín press ubain goríyoré engori loi felon. Ab abbar zaiyóre Mogor gínoré hóde, añára gín borabor no, añára gín hóde rate borabor no, hóde kumpani thiañ hom diyé, diyé hóde hókumote hái felaiyé. Mani, ín tará agér yuji don, Rohingyare hóde gunari no don, abbar loiyóre tarár dárot mazé taráre zaito no don. Kul milaiyóre Mogor gam fúno, hóde akéri foijjonto tará lak heng goríbo de hondilla óile, hóde Rohingyare Mondur dhoóine no dis. Yían hoibólla tará de asé point yían dóri raikké de Mogor. Raite uggúa, dine duwá, dine duwá, raite tinnúa héinla tará mitin gorát roiyé. Uske baad, Fattar Killar mazé háñtto manúic guli mariyóre mari felaiyé en hoiyé. Mogor háñtto manúic guli mari no mare. Háñttor mazé duwá guli mariyóre, duwáttu de asé gulir nicán faiyé de. Duwátti gulir nicán faiyé de. Ar fañszon maincótti honó naf nicán uddá no fa. Maijjé de honnánti yían uddá hoói no fare. Taráre laccón diyé, honó ki nái. Hé? Taráre laccón diyé, laccín loiyóre tará dofon gorai faribí de. Mani, gari félai faribí de. Hókumote héndilla diyé de. Toi en hoilé, háñtto manúic mari félaiyé de éçe, 500 manúic hoódde kiyé kiyé hoódde ki, mor báiyottí, hoódde honó mikká guli foijjé de dak nái. Aññí hoódde agagura bisari saiyé, honó mikká guli no foré, hoódde mor báiyore baijjé mari félaiye de en hoór. Ói héndilla Ruáingattú báiyain, házaró báiyain no né, Nurullah farar modorasáttu dóri, Siddar farattú dóriyoré, nai tar duanor mazé sef gorédde, selunor mazé sef gorédde héndilla, intu dóri loi zaiyóre, hábes fua uggúare, baijjai mari félai, nola nola séñsiyóre, hospitalor mazé golai di, buk siri, hoilla gila ódde beggín kuaiyóre loiyóre baade, abbar sila diyóre, ítarattú stamp, bond sign loiyóre none tui duñraiyós de. Hé? Éilla loli de none, héndilla goríyoré, ítare ki hono maijjíl de né, guli no maros de none, baijjai maijjé de. Baijjaiyóre mari félai de, military Moge. Te héndilla aijja torgúa maijjé de keén lager yián sa. Aziya torgúa maijjé de keén lager. Eçé kiyé kiyé Moge hoódde, aññí kes goríyum, mor báiyottú honó dak no accíl, mor fuattú honó dak no accíl, honó uggúa maijjé de nisán nái en hoór. Ki ki ikká goríyoré moddima goríbo en hoór. Mogor Ruáingattú hattú dak accíl né. Aziya nizor fut fita moillé toi hoói fare de. Nizor fut ziyáindore moillé ba hoói fare de. Gañtot dibar cót mazé nizor baf, bar berador moillé hoói fare de gañtot dibar cót. Ar zonottí keén laiggíl hoó zani, aññí tar fuaré maijjílam de, tar báiyoré maijjílam de, tattú keén laiggíl hoó zani. Hálot yíanoré ekká buzíbolla, Allaye bodola tuáñrar gín militariye luwa diyé de ze. Kiyá? Ín de rakkóc. Ar dusára hotá, Aikkafor mazé bom fuitté de yíanollai. Goto 2 mac dóriyoré becá beciyóre securityre becá beci barái félaiyé. Baráiyanor baade húddan keéngorí bom fuitté hoódde cis yíanoré de asé. Aikkafor mazé tará tará ki maincé Moge ókkol sirasiri gorér. Engorí bum fuçiyoré tinnúa sairgúa yar baade no, hóde honómikká manúic zon dóijje dé no dekír, honómikká hóde manúic zon ki goijjé dé, giya goijjé dé, mani, saik goríyoré maincóre de asé, dóradóri goríyoré maincóre ziyól tiyól maredde, maincóre dóri golar goijjé, héndilla hóde aijjó uddá dahá no zar enkor. E burá beçi uggúa, zibá niki Ruáingalla beci keçer keçer maittíl, do wite nune kisú nuggúa burá beçi. Toi e beçi íbaye hóde doriyattú, ítar zar zimmadar ze hoó, hókumotor zimmadar zar górot dhaké de asé, bum maijjé, ítar gór bóle doriya loi hañsé. Hóde doriyattú yó fara diya foribó, security doriyattú yó diya foribó, kulottú yó diya foribó. Toi aijjó hóde honó manúic dóijje dé dahá no zar hóde, ki gorér hókumote? Buzó né obosta? Tóile yá ekkán buzí faillá. Ehón aiyó Wératu. Aijja 4-5 din fán Wératulla bóliyoré. Wératu yé bát fet bóri háilo en hoiyé dé, yíanor mazé. Bát fet bóri háilo en hoiyé dé, yíanor mazé. Noni, hóde waring bair goijjé Wérature ítara sair zonoré dóribolla bóliyoré. Héçe Wératur namó asé. Waring bair goijjé dé aziya 6 din, 7 din, 8 din foijjonto Wératullai waring. Yar baade zaiyóre goto furu 2 din age media mitin uggúa goijjé Wératulla, Wérature dóribolla hodún ukil ókkole. Hodún kessú ukil ókkole media mitin uggúa goijjé 4 din, 3 din age. Tóile ukil hínoré cempenir intu dóñk diyé buli hoór, Borma hotát mazé hoódde fúniba. Cempenir intu de asé dóñk diyé, hóde lana kai apui uggúa mani ki, noni bonduk dóroinna fathi uggúa ye de asé, ukil hínoré media mitin goríyoré goittó zadde héçe zaibar cót dóñk diyé. Enkor. Mani tuáñra gorór diyan gom ham no gorór. To hon fathittu fusár goijjé ar yíano no hoór, mogor kiyá Wératuttí de éilla hóraf manúic asé, hóraf fathi asé, tar fathi nize hóraf óile te ki gom óibo? 969 hórkot goróiya ze Mog ókkol ar hítar fathi ókkol 969 gengor zin manúic asé, ín bekkún de zatiba. Ín manúic bekkún zatiba en hoilé, tóile tarár bútottú telifón mariyóre dóñk diyé dóibo, lekin hítar dóñkot mazé de asé, guñça bekkúa lori giyói. Zará kes talla waring nelail, waring hítara dó hé durottí ariyé, bolke aró zodi karwai goríyoré, híta abbar cúti no zade héndilla dóñk, giya no zade, kúla no zade, héndilla zodi éilla goríyoré zodi dóri faredde óile guñça decthí alla behétor. Kiyólla decór mazé guñça decót zodi uggúa uggúa biyaraimma hótom no ódde óile dec honó militerir baf ódde cánti gorí no faribó. Kiyá giraye zodi kéte hádde óile, Sóoñi goríbolla diyé dé gíra, gíraye zodi kéti hádde óile, kéti gorur sóolibo náki gíraye háibo? Basibó keéngorí, masala endilla óiye dé. Ab ehón nizor hamor uore aiyó. Ó báiyain, duniyar zedún bála bura ham asé, ín beggún Allar amor. Duniyar zeduggún zeto dóilla afot bola mosibot ziín asé, ín beggún Allar amor. Tuáñra hár mosibotot mazé zodi se Allar hañsé zaiyóre zodi Allar dorbarot zodi zaiyóre sóida foille, "Ya Allah, añár hár mosibotoré, añár koumor, añár zator, guñça duniyar zedún musolman ókkol asé, ín bekkínor mosibotoré ahásán gorí de, hás gorí hín beggín magi bade, ó Allah, añár Rohingyar zati ókkolor mosibotoré ahásán gorí de, mosibotoré fani gorí de, hár zagat mazé Rohingyar jozbatiré barái de, Rohingya solluk óibolla buli toufik de." Allattú beci beci fottí nuwasot sóida fori foriyóre Allattú mago, Allaye hál gorí fare de. Añára musolman ói, añára zodi kobi zodi nafarmani goilleyó Allaré dhakiyum, hámaka Allaye toba estokbar goille Allaye maf gorí dibo hoiyé, yíanor mazé honó háli nái. Hétalla buliyóre Allar uore niyot hámaka asé yó, táibo yó, goijjúm ó. Allaye bála bura gorí fare de yían ekinot asé, mogor Allar ham añára hom gorír falla, hétalla Allaye beci rahmot añárar uore no der, mogor añára aró beci goille Allaye añárare beci rahmot goribo, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.